Para rabu sadhâjâ, dân kaulâ partama acarèta'a kabâdâ'ân samangkèn. Dhâggi' acarèta'a zaman berdirinya Nahdlatul Ulama dan sejarah cikal bakal lahirnya NU. Sekitar 2 taon sè kapongkor, ka'dinto ba'dul masyayikh, sabâgiyân kèyaè, ngaghungè informasi data intelijen bahwa Indonesia diprediksi tahun-tahun ke depan akan mendapatkan kunjungan tamu sebagai perusahaan investor asing dengan karyawannya. Èngghi manabi sè dâteng ka'dinto ghun sakadhâr pabrik, saè. Masyarakat sè mengelola, masyarakat sè dhâddhi karyawan, masyarakat makmur, bekerja sama dengan pihak asing. Namong sè kobâtèr ka'dinto, tan-tarètan, manabi sè dâteng ka'dinto ghenna' bân karyawanna. Èngghi mon sakadhâr ngampong ngakan, ngampong ngènom. Tapè sè lebbi kobâtèr polè, manabi sè dâteng ka'dinto karyawan-karyawan dengan pemikiran-pemikiran komunis, ateis, bahkan radikal. Ini yang kita susah bersama. Mereka bangun pabrik di tanah kita sendiri, mereka bangun perusahaan di negeri kita sendiri, namun karyawannya orang asing, membawa pemikiran asing, inilah sejarah akan terulang sebagaimana sejarah komunis di masa lalu. Informasi ini bukan sekedar untuk menakut-nakuti agar kemudian kita bisa lebih berhati-hati. Ka'dinto 2 taon sè kapongkor, ampon bâdâ informasi akadhi ka'dinto. Bân contona ampon bâdâ. Siapakah proyek pembangunan Suramadu? Dan siapakah karyawannya? Apakah orang Madura? Ontong, ghun sakadhâr persoalan ngakan. Dhâddhi orèng sè alako, alako Suramadu, ghânèka ta' endâ' ngakan soto Madhurâ, ta' endâ'. Napa? Nyarè kowa, kowa bâbi, entar ka Jombang, entar ka Mojokerto, entar ka Sorbhâjâ. Polana neng è naghârâna biyasa ngakan kowa bâbi. Ontong ghi' urusan ngakan. Mon pas aprèyan ka sè laèn, sèra sè tanggung jawab? Nèka kabâdâ'ân naghârâ. Dhâddhi, harapan dâ' ka sadhâjâ lapisan masyarakat, pimpinan daerah, para pejuang, para ansor Nahdlatul Ulama, perhatikan hal-hal pembangunan. Kalau ulama kita sudah berjuang dengan jiwa raganya berdarah-darah, hari ini kita perjuangkan kemerdekaan, jangan terulang sejarah yang sama. Èngghi lambâ' èjhâjhâ, sè èkala' dhunnyana èghibâ kalowar. Mon samangkèn, jhân alos. Nèka kabâdâ'ân samangkèn. Abâli dâ' ka zaman sekitar 20-an. È bâkto bâdâ sowarghâna Syaikhona Kholil Al-Bangkalani. Sè ka'dimma beliau menjadi tokoh sentral dalam bab masalah isyarah. Sebelum taon ka'dinto, Sekitar taon 18-an, 19-an, ponapa ghi' taon sabellunna. Bâdâ sekitar 60 ulama mabâdâ papangghiyân neng è Sorbhâjâ. Bâdâ Kè Samsul Arifin Sokareja, Kè Hasan Genggong, bâdâ para masyayikh Sidogiri, bâdâ Kè Asnawi Kudus, bân sadhâjâ ulama-ulama sajhâbâ, sekitar 60 orèng. Ponapa sè èbahas? Beliau, para ulama, merasakan keresahan yang hampir sama kita rasakan hari ini. Kolonial Belanda dengan politik belah bambunya mendatangkan orang-orang yang berpakaian Islam tapi pemikirannya aneh, tidak seperti Islam yang kita kenal, tidak seperti Islam yang kita warisi dari para salafus saleh, tidak Islam yang dibawa oleh para wali songo, tetapi Islam yang kemudian mudah mengkafirkan orang, mudah membid'ahkan orang. Orèng acabis ka astana Sunan Ampel neng è Sorbhâjâ èangghep kafir. Orèng acabis ka ulama, èsèyom astana ulama, tanangnga ulama, èangghep musyrik. Cinta ka habaib, èangghep macem-macem. Mereka didatangkan oleh kolonial Belanda dengan fasilitas-fasilitas. Tantona sejarah telah mencatat bahwa politik Belanda adalah politik belah bambu. Dhâddhi, Bâlândhâ nèka ta' langsung dhep-adhebbhân bân ra'yat. Anapa? Bâlândhâ sakonè'. Negghu' tèngghâr, tèngghârrâ sakonè'. Mon èghebbhung bân masyarakat, èngghi kala. Tapè èpatokaran sataretanan padâ Islamma. Èpatokaran padâ Islamma ghun urusan masalah ziarah kobhur. Èpatokaran padâ tarètan Islamma ghun urusan akonot ta' akonot, urusan khilafiyah, furu'iyah. Dâ' ka'dinto sè dhâddhi sabâb 60 kèyaè mabâdâ papangghiyân neng è Sorbhâjâ, abahas kadhi ponapa. Bâdâ sè ausul kadhi ponapa manabi mabâdâ jam'iyah. Ta' mufakat. Ausul polè kadhi ponapa mabâdâ usaha perjuangan bân samacemma. Bâdâ sè adhâbu, "Arèya bhâi, syarikat Islam rè pasekken bhâi, pakowat. Ta' osa mabâdâ jam'iyah sè anyar, tapè sè bâdâ pakowat." Akhèrra papangghiyân ka'dinto sobung kettosan, ghun sakadhâr silaturahim, kèyaè-kèyaè padâ bingung, padâ sossa, hanya menyampaikan apa yang mereka rasakan ketika itu. Nah, sekitar taon 20-an, otabâ sabellun ka'dinto, bâdâ papangghiyân polè neng è Madhurâ, neng è Bhângkalan. Sekitar 44 kèyaè acabis ka Kè Muntaha. Terro nyo'on èaterraghi acabis dâ' ka Syaikhona Kholil Bhângkalan. Ponapa? Pembahasanna sami. Keresahan para ulama dengan kondisi sebagian orang-orang Islam yang berpikiran radikal. Nèka pon bâdâ lambâ' ghi. Bânnè ghun samangkèn sè bâdâ. Mon samangkèn nèka ghun ulangan sejarana dâri sè lambâ' ghi. Subhanallah, karamatta Syaikhona Kholil, Kè Muntaha ghi' ta' acabis. Syaikhona Kholil apakonan orèng entar ka Muntaha, jhâ' rèng manto. Èngghi lerres manto Kè Muntaha ghi. Kabâlâ ka Muntaha, padâpa', yâ, katamoy. "Yuriduna an yutfi'u nurallah." Terros èmaos ayat ka'dinto. Dhâddhi, ayat ka'dinto isyarah jhâ' saongghuna bâdâna orèng-orèng sè arosaka Islam sè ampon mengakar di tanah Nusantara, menjadi tradisi kultur masyarakat, cinta muhibbin dâ' ka auliya salihin, dâ' ka ulama, ini akan diambil, dicerabut dari akar tanahnya. Èpèsa'a antarana ommat bân ulama. Akan memadamkan api Islam yang sudah menyala di tanah Nusantara. "Yuriduna an yutfi'u nurallah." Namun apa lanjutan ayat ini? Allah lah yang akan terus menyalakan api Islamnya, agamanya, walaupun orang-orang kafir berencana untuk mematikannya. Dhâddhi pagghun sekken, ta' kèra matè Islam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Èpadâpa' ayat ka'dinto ka Kè Muntaha, sareng Kè Muntaha èpadâpa' dâ' ka kèyaè sè 44 orèng ka'dinto, 44 orèng. Sadhâjâ ajâwâb, "Ampon cokop ka'dinto sè èkaparlo jâwâbânna. Ampon, dhân kaulâ ta' parlo acabis ka Sayyidina Kholil." Sadhâjâ ka'dinto èngghi sengka. Manabi tapangghi, ghi' ghun asalaman palèman. Tapangghi bân Sayyidina Kholil, alhamdulillah. Ta' atanya polè, pon cokop. Berarti perjuangan ka'dinto pajhât kaangghuy ajâgâ apoyya aghâma, pagghun odi' bân ta' kèra matè. Para rabu sadhâjâ, taon 20 bâdâ santrè pottrana Kè Samsul Arifin, Mbah As'ad. Nèka ghi' mondhuk kana', pellat beliau. Dhâddhi mon ngajhi, ghi' ngajhina rèng pellat. Bismillahirrahmanirrahim. Èdhukanè sareng syekhona. Sapa jârèya ngajhi? En-maènan ngajhi. Dhân kaulâ pellat. Ah, ca' engko' en-maènan ngajhi. Èdhukanè ka dâlem. Anganga. Anganga engko'. Bas arè. Lha pas ècobâi bân Syekhona Kholil. Ha, iyâ, jhâ' lèng-ghuru, èghâlunok bân engko'. Alhamdulillah. Nèka mon santrè kona, ghi. Mon samangkèn, mè' entar ka Komnas HAM ghânèka. Bâdâ laporan penghinaan seorang kiai meludahi santrinya. Siapa yang melapor santri, siapa yang terlapor kiai. Wah, nèka mon samangkèn. Para rabu sadhâjâ, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi èstona santrè ka kiai. Lah, sekitar taon 20, Mbah As'ad nèka pon bâk rajâ sakonè'. Èparèksanè, "Bâ'na tao ka Kè Hasyim Tebu Ireng?" "Èngghi." "Ah, ma' tao, toman dâpa'?" "Èngghi, toman, ghi' bâdâ keluarga." Èpakon abhâkta tongket sareng maos ayat sè bâdâ neng è surat Toha, èngghi. "Wa ma tilka biyaminika ya Musa." Isyarah masalah tongket. Tongkeddhâ Nabi Musa. Mukjizat sè bisa aobâ dhâddhi olar, pas abâli dhâddhi tongket polè. Lah nèka, ngajhi NU, ngajhi Aswaja, èmolaè dâri ka'dinto. Sekitar taon, ghânèka taon 22, Kè As'ad sè èpakon abhâkta tongket dâ' ka Tebu Ireng. Èngghi neng è parjhâlânan ampon èca'-koca'è orèng. È bâkto aziarah ka Sunan Ampel, apa rèya? Na'-kana' ngodâ tongkedhân, ghilâ. Ca'na sè ca'-ngoca'è. Ca'na sè mojhi, "Arèya wali, arèya." Dhâbuna Mbah As'ad, "La iyâ, la wali, la wali, ghilâ, la ghilâ." Ca' engko' èpangon ghuru. Nèka, ponapa èlmo sè èkaollè? Mon tugas pakon dâri ghuru, èpojhiyâ orèng, èca'-ngoca'è orèng, jhâ' aghuliyân atè. Sahabat Ansor, Banser, Rijalul Ansor, mon pon èpakon sareng ulama, jhâlânnaghi tugas, jhâ' lè-tolèya. Èkoca'a bârâmma, ècalèya bârâmma, èpojhiyâ bârâmma, jhâ' sampè' aobâ atè. Nèka mon ngajhi dâ' ka sejarah. Dâpa' ka Tebu Ireng, èpasra'aghi sè anyama tongket sambi maos ayat ponapa 19, ponapa sanapa. Surat Toha, "Wa ma tilka biyaminika ya Musa." Pas bhunga. Syekhona Kholil, Syekhona Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari ollè isyarah dâri Sayyidina Kholil, bhunga. Mon satèya engko' dhâddhi mabâdâ jam'iyah, tolos. Bhunga. Dhâddhi pajhât sè tos-antos isyarah dâri Syekhona Kholil. Èparèksanè, bâ'na sapa? As'ad. As'ad bin Bintara Ibrahim. Bâh, bâ'na tang ponakan, Cong. Dhâbuna Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari. Saamponna èparèksanè, ternyata ummina Mbah As'ad nèka, Nyi Maimunah, ghi' bâdâ bhâlâ sareng keluarga Demma' sè asambhung dâ' ka Tebu Ireng. Para rabu sadhâjâ, saamponna abâli palèman ka Bhângkalan, taon 23, dhâddhi sataon. Èpakon polè Mbah As'ad nèka sareng Syekhona Kholil. Abhâkta tasbih. Ki As'ad ta' bângal ngastanè tasbih nèka. Dhâddhi lè'èr sè èjhuluwaghi. Èsabâ' sareng Syekhona Kholil. Dhâddhi sè nyabâ' dâ' ka lè'èr langsung Syekhona Kholil, dhâggi' dâpa' ka Tebu Ireng sè narèma langsung Hadratus Syekh. Ta' ètegghu' sareng Mbah As'ad. Engko' ta' bângal sè negghu'â. Jhâ' rèng sè nyabâ' nèka arèya astana tang ghuru. Dhâddhi sè ngala' kodhu, sè mondhut kodhu ghuru kèya, kodhu ulama kèya. Engko' ta' bângal. Lah nèka. Ngastètè dâ' ka parjuwangan ta' èthèk-kothèk. Ghun tasbih. Napa polè, AD/ART jhâ' thèk-kothèk ghânèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka parjuwangan Mbah As'ad. Sampon ka'dinto, tan-tarètan. Dâpa' ka Tebu Ireng, èngghi samè parjhâlânanna acabis ka ziarah ka Sunan Ampel, èca'-koca'è orèng. Polana atasbihan akalong tasbih. Padâ. Bâdâ sè ngoca' ghilâ, bâdâ sè ngoca' waliyullah. Ta' ètolè. Jhâ' rèng èpakon ghuru. Dâpa' acabis ka Tebu Ireng. Ka'dinto pas èsasarraghi tasbihna. Sè mondhut Hadratus Syekh. Sambi maos, èpakon maos tasbih dzikir, "Ya Jabbar, Ya Qahhar," 99 kalè. Sekitar taon 26, saamponna Syekhona Kholil tuwuffiya, ollè 9 bulân, NU lahir. Dhâddhi, Hadratus Syekh ka'dinto ta' bângal mabâdâ Jam'iyah Nahdlatul Ulama, mon ghi' bâdâ Hadratus Syekhona Kholil. Tako' cangkolang, ko'. Dhâddhi, bâdâna Nahdlatul Ulama ka'dinto saamponna wafatta Syekhona Kholil. Bân ka'dinto termasuk sunnatullah. Pejuang-pejuang bânnya' ta' ollè buwâna. Ghun alandhu', ètanem, tombu, dhâddhi bhungka, tapè buwâna ta' mèlo. Nèka pejuang-pejuang ulama, para anbiya wal mursalin, sadhâjâ sè ka'dinto. Nabi Musa, sè abhâkta ommat Bani Isra'il, sampè' nyebbrang tasè', terro entara ka Baitul Maqdis, ka Palestina. 40 taon bâdâ neng è, ponapa? Ca'na rèng Jhâbâ oro-oro, tana sè lèbâr. Ghânèka pas bâdâ mukjizat manna was salwa. Sè terro dhuli dâpa' ka Baitul Maqdis, sobung isyarah. Nah, ternyata wafat sabellun maso' dâ' ka Baitul Maqdis. Dhâddhi, Nabi Musa ka'dinto ta' arassa'aghi manissa buwâ perjuangan dhunnya, tapè buwâ perjuangan akhèrat. Saka'dinto jhughân para aulia, para mujahidin, bânnya' sejarah ka'dinto. Tidak merasakan manisnya buah perjuangan, tetapi diganti dengan yang lebih manis lagi di akhirat. Termasuk ponapa isyarana Syekhuna Khalil. Sè aparèng isyara Syekh Khalil, tapi beliau tidak menyaksikan bagaimana kemudian Nahdlatul Ulama berdiri. Para rabu sadhâjâ, sunnatullah menunjukkan bahwa orang-orang ikhlas, mukhlisinal mukhlasin, ka'dinto kabânnya'an pajhât ta' mènta hasèl neng è dhunnya, tapè mènta hasèl lagghu' neng è akhèrat. Bân tennangnga abâ' pajhât neng è akhèrat, bânnè neng è dhunnya. Dan kaulâ ollè dhâbu dhâri ba'dul masyayikh, sala sèttong ghuru adhâbu, "Mon sokona bâ'na ghi' ta' maso' ka sowarghâ, jhâ' patennang. Mon la maso' ka sowarghâ, patennang la, istirahat nyaman." Sabâb salanjhângnga odi' neng è dhunnya bhâkal pastè bâdâ sè èadhebbhi. Kalowar dhâri masalah, bhâkal bâdâ masalah sè laèn. Jhâ' rèng nyamana dhunnya. Darul bala, kennengngan ujian. Kasokanna Ghustè Allah, alladzi, ponapa? Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Tojjhuwânna, ayyukum ahsanu amala. Dhâddhi, pajhât manossa ècèpta neng è dhunnya, èparèngè ujian. Ponapa tojjhuwânna? Sèra sè lulus, bân sèra sè gagal. Mandhâr dhâddhi orèng sè lulus neng dhunnya. Salamet dhunnya akhèrat. Ponapa pelajaran hikmah sejarah ka'dinto? Kita tidak hidup di masa lalu, kita hidup hari ini dan akan menghadapi masa depan. Tetapi pelajaran hikmah perjuangan masa lalu jadikanlah pedoman prinsip di masa kini dan yang akan datang. Para sahabat-sahabat Ansor, Banser, Rijalul Ansor, dan seluruh warga Nahdliyin harus mengembalikan semangat ini. Jâgâ NU. Jhâ' sampè' èlang ma'nana tongket, jhâ' sampè' èlang ma'nana tasbih. Ngèrèng, sadhâjâ pengurus sè bâdâ memulai untuk mengulang sejarah, membaca "Wa ma tilka biyaminika ya Musa" sampè' lastarè èterrossaghi kalabân dzikir Asmaul Husna, "Ya Jabbar, Ya Qahhar", 99 kalè. Neng è ranting-ranting, neng è MWC-MWC NU sè bâdâ, neng è majlis-majlis dzikir, majlis-majlis sholawat, majlis taklim, neng è kiai-kiai sareng para santrè, neng è langghâr mosolla, hidupkan dzikir kembali agar NU yang hari ini tetap tongkat dan tasbihnya Nabi Musa, bukan tongkatnya orang lain. Kadhi ponapa? Sè negghu' tongket nèka kodhu orèng sè andi' karakter ambiya. Mon sobung, jhâ' rèng sobung nabbhi. Bâdâ nabbhi neng Madhurâ. Ngobu sapè entara ka Mekkah. Bânnè ghânèka tapè sè èmaksod, ghi. Nèka Kanjeng Nabi Musa sè negghu' tongket. Berarti sè negghu' tongket kodhu sè andi' karakter ambiya. Nah, samangkèn sobung para nabbhi. Sala sèttongghâlla Kanjeng Nabi Muhammad, khatamul anbiya'i wal mursalin, sobung. Mon bâdâ rèng Sumenep ko-ngako, ghânèka ghun mangako. Para rabu sadhâjâ, sè bâdâ al-ulama warasatul anbiya. Dhâddhi sè kodhu negghu' ghânèka bhender-bhender ulama. Pabâli ka ulama, ghânèka sè negghu' tongket. Dhâddhiyâ olar, dhâddhiyâ tongket, terserah. Kor sè negghu' ulama. Mon bânnè ulama, tako' pas dhâddhi olar malolo. Nèka sè parlo èparjhuwângaghi. Bismillah, ngèrèng sadhâjâ, pakompak ajâgâ NU, pabâli dâ' ka sejarah awal, tongkedda Nabbhi, samangkèn tantona warasatul anbiya, èngghi para ulama. Pabâli dâ' ka ulama. Qanun asasi jhâ' bâ-obâ. AD/ART jhâ' bâ-obâ. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah ala masyrabi Nahdlatul Ulama jhâ' bâ-obâ. Fikih madhab empa' jhâ' bâ-obâ. Qur'an, hadis, ijma', qiyas, jhâ' paèlang ijma' bân qiyas, papagghun pabâdâ. Tasawuf ala masyrab Imam Al-Ghazali wal Imam Al-Junaid, jhâ' bâ-obâ, papagghun pabâdâ. Nèka sè èpènta. Mon urusan sè laèn ghânèka urusan sè dâ-ngodâ. Urusan sè laèn ghânèka urusan sè dâ-ngodâ. Sè èjâgâ'â ghânèka. Sè èjâgâ'â masalah sè palèng penting, masalah filosofi tongkat dan tasbih jangan sampai hilang dari Nahdlatul Ulama. Ansor, Rijalul Ansor, Banser harus membela ini, dan seluruh warga Nahdliyin harus membela ini, mencintai perjuangan para ulama. Terakhir, dân kaulâ parnyo'onan dâ' ka sadhâjâ warga masyarakat Nahdliyin Nahdliyat, wiridan Asmaul Husna sè ghellâ' nyo'on sanget ka'dinto èmaos, baik secara pribadi maupun secara kolektif berjamaah, mengajak keluarga, tetangga, dan masyarakat, ataupun warga organisasi, silahkan kita hidupkan kembali semangat untuk menjaga perjuangannya Syekhona Kholil Al-Bangkalani bersama Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari yang dimediasi oleh santri beliau berdua, Kiai Haji As'ad Syamsul Arifin. Inilah yang kemudian perlu menjadi semangat kita bersama. Nèka sè terro èpadâpa'a, ngajhi aswaja. Sakadâr paneggès parlo ngaonèngè ghi, jhâ' saongghuna Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto bânnya' macemma. Neng è dhunnya ka'dinto, bânnè ghun neng Indonesia Ahlus Sunnah wal Jamaah, neng è Mekkah bâdâ Ahlus Sunnah wal Jamaah, neng è Messer bâdâ Ahlus Sunnah wal Jamaah, neng è Syria bâdâ Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapè Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto sebagai pemahaman akidah. Nah, sementara Nahdlatul Ulama ka'dinto adalah jam'iyah yang berhaluan paham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kesimpulannya, kalau Ahlus Sunnah wal Jamaah, belum tentu Nahdlatul Ulama. Tapi kalau Nahdlatul Ulama, sudah pasti Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sabâb neng è naghârâ-naghârâ, neng è Bosnia, neng è Bukhara, neng è Nèka bânnya'. Tersebar di mana-mana. Akadhiyâ ghuru dân kaulâ, Al-Maghfurlah Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Èngghi tantona bânnè pengurus Nahdlatul Ulama, bânnè Rais Syuriah Nahdlatul Ulama, tetapi pemikiran beliau, ilmu beliau, kitab-kitab beliau, ajaran beliau adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bahkan beliau yang kami yakini adalah Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sabâb beliau bâdâ neng è Mekkah, wafat neng è Mekkah. Sakanèka jhughân bâdâna NU dimulai taon 26. Nah, sebelum 26 belum ada NU. Padahal ajaran yang diamalkan oleh warga Nahdliyin ini sudah diwariskan dari sebelumnya. Dhâddhi ponapa sè èamallaghi dân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto warisan dâri para wali songo. Zaman wali songo sobung NU. Nah, dhâddhi sopajâ ta' sampè' fanatik buta. Wah, rèng Madhurâ aghâmana NU. Mon bânnè NU, bânnè Islam, jâ'ân. Ampon, jhâ' sampè' bâtel-bâtel. NU hanya jam'iyah, NU hanya organisasi. Kalau sudah NU, pasti Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, ini yang perlu kita pertahankan. Bagaimana yang namanya NU pasti Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan sampai remang-remang. Dhâggi' pas bâdâ pertanyaan, kalau NU belum tentu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oh, bahaya nèka parsèko. Ancor dhâggi' perjuangan ulama nèka. Jâgâ, parapet, totop labâng, jhâ' sampè' orèng lowar maso', mandhâr salamet, mandhâr terros apolonga sareng muassis, para pendiri, para masyayikh Nahdlatul Ulama, kita berada dalam akidah yang kita yakini kebenarannya, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Saka'dinto pamator dâri dân kaulâ, manabi dâri awal ngantos akhir bâdâ kacangkolangan, sala lopot nyo'on sapora sè sabâmotesèpon. Al-afwa minkum, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.